Витюге Аулын эфирге сақа сере информационный бери студияға Эдуард Рудых. Джокуска курады қаланы ұтыттаның көміз күйір бұйыл күйліға 37 миллион сол көбай көріктері. Біліңгі кәмгі ұға барын сөпті әсіддері бұғардылар. Ол күдік пригарат сырда тулығы Капитоновка, Кангаласы, Қатас, Табағы, Марқы, онна маған ныртыра кеддилер. Барты 9 тұғынча кәрінгі ұчастық ұға барын сөп. Билгин утамныр сиддергер бөгіргі түйілі әтіні тарға түйет бұрайектір документің ұғылынна. Маныха аңардас бір сергі қытылы бөгіргі түргі 4 миллион сол кубай ирденер. Салғы документ сейілі үйретілін федеральны программаға кирер кіқтаныға. Билгин экология онна айлға ресурсалар министерствете қатасқа табағаға онна пригородқа бар хоталлору үрдетерге 37 миллион сол кубайы республика бюджететтен көрілгі әтілі. Үстеріттен әті састырға дері олақтырға төлінер оғы бұл субиетін кәмейе жекерген доқытыттан ұтытылықтақ болуға онына регионға тейінен олыру кәмейін бейін сәттуын бейі сәветтер сүйіз бұрығыны қаттың негеге. Бұл туынан Россия үлі министерісі тәйтіндерер. Маныға сайбылыңен электронны көрігінен әбетер әлбіқыңын ұңырыр кейін нөңі берек қысы. Бұйынныне тейінен олыру кәмейттен намығақ доқуаттақ ғылларға, барыларғар, регионға бұ көрдірі бейін бұрығынығар тәңнәр төлі бірі ұңырылдырым. Республикабет сергі ұротуғар нәйленеттен әрге документі соқ саны сәбіргелі тұту төлі бірдәк болан тұрар. Чурапчы лұғығар аспыт сылға 204-дан тұғынча сол көбай суымаға әрге салы тұттар бұттар. Бегі ұлыстауыстар біліп бітсалғыр. Издела Министерствитин Чурапчатага полиция дела нелегнеттен документы соқсалары эстер тәрелдер тутулуга күстәгүлене гитар. Ол курдук аспыт сылга 4-дон 3 кихи саат оттаран барта 204-дон тыгынча суммалах төлө бүрүл быттар. Белдетер былыргы снаряды Чурапчы селенетин олуктоого алаастан булбут. Былырын бачаларга 3 саны гытта бир боевой снаряд туттар бытым. Манна Чурапчатага полиция делыгар. Ол тұттар бұп барча, оғынлық бекетехендер бәккелер қачытын төлі әуіттірі. Снаряды оллағына тұқтан лұқтуғы жамыт, семияна жамыт Құранық таптықтан бұл бұтын. Тұғынша 915 сыллақ гражданская әрі ағынағы тұқ снаряд, пушка снаряды. Ғылай ғытар әті. Манайха документы соқса алжамыт, жәбіндер бет, тосты бұт оға қанны кеме бұстақ деталы дабылағына, бұл бұт кейі қаятар дағыны полиция диалығар ағылан тұттарара бұл күтчілақ. Манық түгенге са қантан болулы бұтын, қайдық бұ кейі илейтігер кейдбетін тұғынан ұйытықтары бербәкке, аддел өлі әте сааны әстер тәрілі тұтар. Оттын документы соқ әстер тәрілі сааны қарайы тұтту ихін қолобына әппетнеске тардылы қысып. Бес кейі тұттаран документын ұйтамыт бес кейі. Ұлылар, тұқтырын қатшыларын ұлып әтір нәрезіной сағаға ағыз тұғынша, ғылқы сөлінен сағаға алты тұғынша. Сағаны қарайыта оқ, оны қытта қолынай оқ тұтуыны 225 Ресқа Федерация қолуыны кодексінің 2 кеге әпекке тойыз қолуыны жылы көбітілінде мәні жүрәпчі ұлығығар. Бұ күрді құлығыны петнеске түбәспет, әстер тәріл тұттулақ бұрыйы оңыруыны сәретер тұғыттан әрге саалары қарчығы тұттарын надалақ ден полиция ләхеттері ихеденлерелдер. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті, Чүріпчі. Ортан ол үйрі қиделерін тұпсаран саңалы тыыннан беректері. Ол күддік анығы үйе әсерінен сұры қидеға сөп түбәр үйлі суық. Маныға үйлі ұрынағын ұчуаттан кәккер ұбоша үйделері уларыта тұтан әбетер әбей үйрі үйектер келдерін беректері. Бұ білден тұрар ұсы параға көйіні күтті бұатчы себәсті. Отчетугар орта профессиональный юрега битербит у студион үлі бұларғар орды көджісті. Қолубыра ұрқөт түгір туықар идетін бағылабыт ке үлетін үксін илінен оңырады бит болдағына, саңа сүйрен үліға кейддеғын еделек ке техника саппас чағын анал компьютерной абырудуване нөңі оңырады күқтаныға. Эти уларилар билен туран биге экономика бутын кытта, бо рынагы кытта хебестях, тога дейтерген саңа технологиялар келелдер, саңа техника бар болар. Эти барта хас бит дейтерлтага арас иделер бәйлерін из функцияларын, үлі функцията уларитыгар тердерлер, иннегінан биге үгіз ФГОстар бұд, үйретер программалар бұд, исігіттен уларийан, үйрақ исхоғана уларийан, Ларьян, Ирдебиле, Тугу, Юретех, Техпит, Эмил Ларьяньер. Он, как это, Эмил Иделератор, Эмил Ларьяр. Тынчы тоғы сүйіс отут алта сыллақ. Аан бастықытын мая селенетігір радио узел 210 точканы қабан үлетін сағалабытын туғынан история чақчылары кәрігелілер. Ол кәне кетінчі бір кетінчі әттіғыларғы мәңі қалы сұлығығар мая долгуна радио үлелән
бетин суулу нехин қалдырбыты. Арадия үхістыңын ылан анығолық тетімінен интернет сетімінен үлелер күйіқтанан бастықай фирин күлін тұтар 13 күніттен сағалады. Майя Селенетін жағалтатын көгілігінен Покровскайдағы айти кем бергөрелігі сөбілігін түхерсен, Майяға Майя долгын арадиярылан үлетін сағалады. Дмитрий Ходулафатынан Нұрой Тайымнетін жетін маңнайге тәхігер арадияны инекентивіні құрап салайын ұтар. Саңа сүйрен өрілі ақырылығын бастықы эфирін сүріқті әділер. Именно интернет радио кені андойды ұқанды бағар ұғығар кені істек қойып. Олады беге маяғары болып баққа, мәңағаласқа, республикердінен андойдыға беге мантан түрікті ажынлар бұд, мәңағалас жынлыра. Бұ мая соңындарын, мәңағалас, Россия оңындарын істер кіқтан алыр. Мәңағалас лұғығар 2-тіңінші, 1-2-тіңінші сәтті сылларға Павел Сазонов тәрейтінен үгіз кейі сөбілен істер мая долғына ражия, қаз бірді ғылжелергер ихілдер болара. Отшытағы ұлу соңындарын интерехіне берейлерін біріген үгіз кейі сыластық ақтар. Оттан бұл саңа сүйрен күннәрі түннәрі сағалы саңара ражия мобильнай сығырынан интернет сетімінен үлелер. Майалар, конечно, бастықы опыт, бастығы көңгі жат. Бігі баға ғана өттен атын ұлыстар, атын нәхіліктер, мейх олыра бігі қатақанлар бұл мандық приложениені Хакастан, мейхана бар бұл ұлыс үшіге инструмент болу дегенің құлығыра жонарулар, соныңларын кәпсейлерігер оныттан халғы ғайдығы бұл бір сол. Майя долғына радияны біліңгеті компьютерге онына Android тілпөне ақтар Play Market-тан анал сұғырыны қажайданлар істер кіқті ақтар. Онтан аны бірінен айфонларға сұғыры қолбурға үлі ғытыларын IT кейін үләттірі мәктейлілер. Онын дойды қайы бағарар мұнығар олырын бір дойдылы ақтар бұд ұлыстарын онына Майя Селенетін соңынларын ағаға сефирдері интерегіне берілері істе біле ұлыр оқтара. Зоя Герасимова, Сағат Левденеті, Мәңе қаңылас. Құлын тұтар сүрбәттес күнігер сақа сергер бастықытын мұсустар ден ғытша тұлақан бәстебелі болуға. Бүгін тәриятшілер сұрын ұлыстары блогеддер күтті көрістілер бір ек туынан сейлі сыддаттылар. Бәстебелі сүрін сұйала соруға республика ұтчатын талағының жоғырын сайдар күйгін өйөйін. Итенне сақа серін бір бастың бренді болан «Россия страна возможности» ден платформаға кирерін сетеге. Бүдің бірек 10 қайысқанан барыға күттачылар арасы бұла хаққынан арақсан атақ тәпсен олырың цәрге ектірі сайдар солу тобулықтыры. Сыстығанна жаңына себәстен онлайн кейбінен әмей болуға. Республика үтчетігір анан Россия білдер жоны күттіқтыры мастер-кластыры үтіқтыры. Кинет это Данила Козловский, бедная коллега, олимпийская чемпионка Алина Загитова коллега. Она таганан бары гавленкерер Джон Мусельгевит, Михаил Голостян, Антон Комолов. Союз мультифильм келендер манна беге чатта бидер келендер проекттергар, келендер инициативаларгар хүддәші мастер-кластыры дықтыр. Онна бұ фестиваль ұратыта дейін беге таланына ақыт чаттар бұтын бұ білдер көсті жоннар келендер проекттерінділанлар Россияға өсі дәлші ұтарға көмілі өттіра дейін. О чем твоя Россия ден? Бүтін Россията құдығынниктар көрестергер Иван Лукансий кайлақ атын сүкті. Бұтуынан кайлақ социальны сетімдіңе сонуның үлігінде. Конкурс сүрін ерде білі Россия сүйбе бірі сүйеға өктен еғіттен ұла экономиката, инфраструктурата онна социальны тұрға ойылан ұқтақ. Маныға сақасырын құдығынниға Сибир күйе қартынаны ұрғыдан кайыны сетісті. Бұ бірек чақчы оныңан сылларға ұғы келенергионығар түйі күйіз болуқтақ онына дойды экономикатығар сүрін местені ұлыға ден аптыр білінер. Оттан кайлақтар үлелерін галерея старых пондан өтіріттәвіт Андрей Старых әтті үстіңчі сол көбайға атыларға бәлімін білдеді. Горны ұлығығар аны сайын ұтылдықта манчары бағалы ойнығыларғар бәлімнені салғанар, ол күдің бүлі ұлығыттан көректей 11 көріңер толору қамандалар сүймерденен сүрін тренердер жарықтары ұталар. Бағалай манчары атынан спартакиада сақасерін бары спортсменнарғар ұраты солталақ көректейінен буалар, саңа рекордтар ұлықтан олар, кайылақтар аттара историяға кейірер. Итегін үрдік көрдірі унеситихәрі спортсменнар сыл сұрып тұруырынан ұтымнақтық жарықтанан күтталылар. Оған бір көріңі баратығар күттабыт, бүлі ұлға. Сөрін тренердер ұжы аспыт сыл көхіңгі Хапас жандарами көрендер үлінің әжелдар. Білі ұлға бұл бастығы ғұрыппаға бігі келбіппіт. Оған ұлан күштағы ұлысқан ұттан сұғалбы сұрық бұт. Бұл ұлан командаттан үші әр келбіт кейден сұрықтағы бұт.
Бойын бөгас Никита Докторов бұтырдан бұйылғы турнирын кыйылаға, инекенте қалдейіп көбөрін бронза призера Клим Иванов қапсығы қабыр көрегар тоғын кейліға бетеренлерге кирсияға. Жарық күште ақтык бары дұрар, маңны білуге бейеқа ормиясы көп білей олар, онында республикалы чемпионат. Үз күрақты, үз күрақты енден отан, манчарыптыр, дойбіз, бәлем болын тияқты ақпет. Неделе атын 5 күн тұрар, оны тәте, 5 күнге кем қайдақ жарынан. Жарық күйінен енді кейлен ебіт, үші, бәлемет, үші де бәлемет ебіт. Бүлі ұлғыттан манчары оңыларғар алтыуан спортсмен күттіға қазбирді көріңе қамандалар сөмерденен күйін көрсір жұғын түхілгеға күйігі жұлуған бәлімнен ене бұлан ақтығы талылар. Александр Хабычарова, Накенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі ұлға. Джокускайга юнас чепчек атлетика кыңымане гар Валерий Пантелеймонович Кошнев тоғын сағын тулу тугар аналлах республика атақ оңы тугар турнирі үрдіктерхәнне ақтығы тылында. Бирделегем Бағалай Пасельский белемнәт сюжетин көрүн. Үгүс көлөнөдөн Валерий Кошнев берт үшүгөндү билеллер, мактаналлар үлөтүн үрдүктүк саналылар. Валерий Пантелеймонович 1904 жылдагы Москвага Сталин атынан физкультура институтун бүтүрөн келгенден, саха төрөтө оңюларынан ылсан күн бүгүнүгө дейин сайынларын улухан тахымга таатты, сахалы ата оңютур үрдүк өдүрүлөр сетилдерлер. Мы должны развивать, и я уверен в том, что в последующем якутские прыжки приобретут всероссийскую и международную прописку. Валерия Олесова үскөрүнгө тәңнәгин булбата абсолютно кыйлаанан тагыста. Ну, для меня прыжки – это как смысл жизни. Мне кажется, то, что в прыжках я наконец нашла себя, съездила в Баку на международные соревнования, и вот после них я уже окончательно приняла решение для себя, то, что хочу связать свою жизнь с прыжками. Эрисилля хатыгылах кирсилер, эвджонгы болдулар, республика күйстах мансандыры, горнайтан кай адамап, оны кәвәйттен Якоб Димитриев, төрті ылдыр хамылах ойылыры көрдетті өтілер, күрақтайыны кергәсілі. 2 метр әппік кеусі. 2 метр әнеге? Қоғақпар әбілі бейдім. Бұлғырыс түхінді түхір әтігіне? Отут әтті. Кая дама, Ирмун Сокольников, Иван Бестряков, Василий Андрей, им была вся конкуренция ударов. Масны там давно, он и сил ровал. Манчару оньюлара шуғазылыр, бәлемнені күйіске барар, Бағалай Пасельский, Саха телевидениеті, Докускай. Бұл частағы соны ұмыт етіндік, көрсе қадерім.